No nii, kuna jää hakkab vaikselt ära kaduma, siis tuleb teha sel hooajal viimane jääpüük ja suund on Männikule. Täna on 10. märts, kunagi see pinginaabri Taneli sünnipäev. Ja tähistame siis seda niiviisi, et üritan kuna ma täna on üksi, ühe vähe kobedama ahvena või ka haugi. 33 bussiga. Sõit on päris pikk. Hakkame siit Põhja-Tallinnast minema ja loodetavasti jõuan varsti siiski kohale. Siginen on pätte, loodud pätikirjandust, jõuaks seda juba kätte, kas ta pätik tapab just, tahaks armastada riiki, aga napib kiindumust. Armsaid asju leiad siiski, et ei kaaneks sus homme elus. Siin Männikul ma käin siis talvel karjääril number 2 ehk nõnda nimetatud raudteäärsel karjääril, mis on siin kandis ka kõige suurem. Sealt pärineb 13 aasta tagusest ajast ka minu ahvena rekordid, siis 1,1 kilogrammi. Ka umbes sellisel kevadisel ajal, märtsi lõpust. Esimene üsna suur tagasilöök tabas mind ka juba. Käisin Mustamäe tee Salmos, tahtsin sääsevastsed saada, aga öeldi, et otsas ja vist ka ei tellita enam juurde. Läheb see söödamajandus juba kärbsetõugu ja erinevate vihmausside peale juba ilmselt. Aga pole midagi, ma sain roosad kärbsetõuku ja number 2 ussi, et proovin lihtsalt sellega hakkama saada täna. Meil on rahvas laulupidu, pere ja Led Zeppelin, sinuta mu kalakene, oleks puntraseluli. Mõnuaineks on mul ikka matkad kalavesile. Sugulased lästikku, ainult parim nendest tüki esile. Kaub küll vihma uttu, elu soosib nahuta, usun kala meie juttu, kuni surm meid lahuta. Jää on veel võimas 30-35 sentimeetrit. Siin juhtub tõenäoliselt selline asi, et jää küll lubaks veel kala püüda, aga enne pannakse lihtsalt keelt peale, kuna
inimesed hakkavad läbi kukkuma ja Päästeamet kuulutab olukorra ohtlikuks. Püüan siin samas raudteeservas sellepärast, et seal tagapool, kus oli see suur liivamägi, mida ennist nägite, on viimastel aastatel kõvasti toimunud liiva väljapumpamist ja see on minu arvates sealse kalavõtu nagu täielikult ära rikkunud. Aastaid ma käisin seal tagapool, aga kuna siin raudteeservas on vähem songitud seda karjääri põhja, siis on kala nagu siia tulnud. Vähemalt selline tunne on jäänud. Ja täna proovin siis esialgu sellist Lucky Johni papagoi värvides erksat põiki. Sellega proovin kala ümbruskonnast nagu alla meelitada või huvi tekitada. Ja siis hiljem läheb käiku juba punase musta kirju marmõss. See on selline värvikombinatsioon, mis siin on aastaid nii-öelda olnud kõige kindlam variant. Kuna põigi vastu huvi puudus, siis katsetan ühte püst talilanti. See on Nils Master Raptor 7 sentimeetrine. Kuskil 4 meetrit sügav on siin, nii et selline küllaltki suur talilant peaks mängima siin üsna hästi. Proovime. Paljusigin end on pätte, loodud pätikirjandust, jõuaks sõda juba kätte, kas ta pätik tapab just, tahaks armastada riiki, aga napib kiindumust. Armsaid asju leiad siiski, et ei kaaneks sus homme elus. Ussiga on see häda, et ega see ei ole matõll, mida kõik kohe rabama hakkavad. Aga kui see pauk käib ükskord, siis võib siin midagi kobedat otsas olla. Lõpuks 3. auk hakkas mingil määral tööle, sain ühe väikese ahvena kätte kärbse tõugu peale siit rooservast. Enne oli täielik 0 2 augus, nii ussi kui kärbse tõuguga. Tõugu peale nüüd midagi natuke tuleb, aga jube vähe ja väikesed. No nii, siin sulava lumehunniku ja tärkava elupuu taustal on sobiv kokkuvõtted ära teha. Rahvast oli, nägin raudtee ääres 5 autot. Jääd oli meeletult.
see jää kestab veel kaua. Kala paraku ei olnud. Ei haugi, ei suurt ahvenat. Sain lõpuks 10 väikest ahvenat. Päris hästi võttis Temust ostetud helerohelist marmossi pinkidega, väikeste kärbsetõukudega. Änniku järv on üks selline järv, mis kuulub ühte kategooriasse Emajõe ja Väinjärvega minu jaoks, et suuri lootusi ei tasu neile panna, saad petta, kui lähed sinna mingit väga suurt asja taga ajama. Nüüd pole siis jäänud muud, kui oodata järgmist etappi, see võiks olla näiteks vihmapüük, aga enne tuleb veel meteoroloogia päev, nii et näeme seal.